Башҡорт халыҡ әкиәте ҡарға ни өсөн исемен әйтеп бөтөрмәй. Бер ваҡыт ҡарға кәкүк менән осраша. Улар бер-береһенең хәл-әхүәлдәрен һорашҡандар. Кәкүк ҡарға менән хушлашып үҙ юлына китә. Осоп барып бер ағасҡа ҡуна ла бик матур итеп ҡысҡыра башлай. Ҡарға быны ишетеп, көнләшеп ҡуя. Мин кәкүк кеүек үҙ исемемде әйтә алмайыммы? Минең бит тауышым да көр, һыным да матур, ти. Шунан һуң инде ҡарға «Ҡарға! Ҡарға!» тип ҡысҡырып йөрөр булған. Бер көндө ҡарға аҙыҡ эҙләп йөрөгән дә бер турғайҙы эләктереп алып ауыҙына ҡаба. Шул саҡ турғай ҡарғанан үтенеп кенә: «Ағай, мин барыбер үләм инде. Шулай ҙа исемеңде белеп ҡуяйым. Һин миңә үҙ исемеңде әйт инде, зинһар», ти. Ҡарға суҡышын ҡыҫтырып ҡына «Ҡыр, ҡыр», ти. Ә турғай: «Минең ҡолаҡтарым бик бәләкәй, ишетелмәй. Ағай, ҡысҡырыбыраҡ әйтсе, зинһар», ти. Ҡарға ауыҙын ҙур итеп асып «Ҡарға! Ҡарға!» тип ҡысҡырған. Шуны ғына көтөп торған турғай ҡарға ауыҙынан осоп сығып та киткән. Ҡарға турғайҙы ҡыуып ҡараған, ләкин тота алмаған. Шулай итеп, турғай үлемдән ҡотолоп ҡалған. Ҡарға үҙ исемен әйткәнгә бик үкенгән. Шунан һуң ул үҙ исемен бер ваҡытта ла тулыһынса әйтмәй икән. «Ҡар, ҡар!» тип кенә йөрөтә икән.